Vous écoutez Mémoire d'Outre-Pop. Au tout début des années 60, deux labels américains, Stax et la Motown, en forgeant la soul music, sortent la musique noire de son ghetto pour influencer la décennie. Tandis que de jeunes Anglais tout ouïs l'ajoutent bien naturellement à leurs références qui allaient déjà de Muddy Waters à Chuck Berry. The Locomotion par Little Eva, 1962. À 18 ans, Eva quitte la Caroline pour New York, où elle devient nounou pour l'enfant de Carole King, qui remarque assez vite la qualité vocale de son employé. Elle la met à contribution sur la maquette d'un nouveau titre. Bluffé par sa prestation, Don Kirshner, le producteur, la baptise Little Eva par rapport à son âge et commercialise la chanson telle qu'elle. Bingo, le titre s'envole dans les charts et tout le monde bouge sur ce dance-chant genre, une chanson dont les paroles décrivent les pas à exécuter. The Locomotion se hissera à la 350e place du classement du magazine Rolling Stone des plus grandes chansons de tous les temps et au premier rang par Laurent Voulzy dans Rock Collection. Elle fut 3 fois numéro 1 au Billboard, 3 décennies de suite. Par Little Eva en 1962, le Grand Funk Railroad en 1974 et Kelly Minogue en 1987. Sacrée locomotive. Everybody's doing a brand new dance now. Come on, baby, do the locomotion. I know you get to like it if you give it a chance now. Come on, baby, do the locomotion. My little baby says I can do it with me. It's easier than learning your ABC. So come on, do the locomotion with me. You gotta swing your hips now. Come on, baby, jump up, jump back. Well, I think you got the knack. Whoa, now that you can do it, let's make a change now. Come on, baby, do the locomotion. A chugga motion like a railroad train now. Come on, baby, do the locomotion. Do it nice and easy now, don't lose control. A little bit of rhythm and a lot of soul. Come on, do the locomotion with me. Yeah. Move around the floor in a locomotion. Come on, baby, do the locomotion. Do it holding hands if you get the notion. Come on, baby, do the locomotion. There's never been a dance that's so easy to do. It even makes you happy when you're feeling blue. So come on, do the locomotion with me. Come on, you gotta swing your hips now. Come on, that's right. You're showing fine. Do the locomotion. Come on, baby. Jump back. Jump back. You're looking good. Green Onions par Booker T and the MGs, 1962. F major 7. Chop. Un tout jeune pianiste, Booker T à l'orgamonde, un guitariste pas beaucoup plus vieux, Steve Cropper à la Telecaster, et un batteur, Al Jackson, entament un bœuf désœuvré d'attendre en studio à Memphis un chanteur qui ne viendra jamais. À la console, Al Stewart, le fondateur du label Stax, lance le magnéto.
Il tient son deuxième hit et atteint cette fois la première place du Billboard. Booker T and the MGs deviendront un groupe de rêve quand le bassiste Donald Dugdon les rejoindra. Le son Stax, c'est eux. L'orchestre maison, MG pour Memphis Group, sera de toutes les séances pour Otis Redding, Wilson Pickett, Sam and Dave. En 1961, le hit précédent de Stax, mais qui n'atteignit pas le sommet du Billboard, s'appelait Last Night, joué par les Marquis et composé à peu près dans les mêmes conditions pendant une pause entre deux séances. Last Night a longtemps été le générique de Salut les copains et tourne toujours aujourd'hui en discothèque dans une reprise de Chris Anderson sous le nom de Last Night Madison. Une dernière nuit qui dure 60 ans, c'est pas commun. Be My Baby par les Ronettes, 1963. En 1963, Brian Wilson, le maître à penser des Beach Boys, est déjà, on l'a dit, à la recherche d'une qualité sonore de haut rang quand il découvre Be My Baby sur son autoradio. Sa femme dira plus tard qu'elle n'en pouvait plus d'entendre cette chanson à longueur de journée, car son mari voulait comprendre comment on pouvait obtenir un tel son. C'était l'œuvre de Phil Spector, un jeune juif new-yorkais et surdoué, émigré en Californie, qui pondait et produisait tube sur tube avec un son, à l'époque en mono, que personne d'autre ne réussissait à obtenir. Il avait inventé ce que l'histoire a retenu sous le nom de « mur du son », une approche wagnérienne appliquée à la pop musique. Sonny & Cher figurait parmi ses choristes attitrés, mais c'est pour Hank et Tina Turner qu'il écrira quelques années plus tard son chef-d'œuvre. River Deep Mountain High,
qui fut un flop relatif, mais qui poussa Spector à quitter les studios, vexé de ne pas voir son génie apprécié à sa juste valeur. Il reviendra pour produire Instant Karma de Lennon, puis l'album Let It Be des Beatles. Tyrannique, narcissique et franchement barge, il mourra en prison pour meurtre. Il n'y a pas que le son qui a des murs. Apache par les Shadows, 1962. Les commentateurs, les exégètes, les savants du rock citent abondamment les Chuck Berry, les Steve Cropper, les Roy Orbison comme ayant été déterminants dans l'essor du rock'n'roll. Ils ont raison quand ils énumèrent leurs lumineux disciples, les Clapton, les Lennon, les Page, Beck et consorts. Pourtant, le plus fameux contrebandier du genre, le type qui a mis une guitare dans les mains de milliers d'ados européens, le virus à l'échelle universelle, était un binoclard au look de gendre idéal, de grandes dents blanches sourire Colgate et une allure plus que convenable dans son costume nœud pape propret. Yes, that's true. Bruce and I came down, as you've just mentioned, and we played in coffee bars. Sur sa Fender Stratocaster, au son brillant, tout juste importé des États-Unis, et son ampli Vox AC15, il a tout bonnement inventé la guitare électrique. Celle qui a pris la première place dans les groupes, celle qui a trusté le devant de la scène depuis 1960, quand Hank Marvin et les Shadows ont sorti Apache et ses coups de vibrato magiques. Le premier guitar héros, c'est lui.
Help par les Beatles, 1964. J'aimais vraiment les Beatles, mais là, fin juillet, juste avant de partir en vacances, j'ai craqué tout mon argent de poche pour ce 45 tours qui démarrait d'un coup sec et sans intro, avec une voix qui vous prenait les tripes et épousait brutalement l'angoisse existentielle de tous les ados. John Lennon, dans une interview pour Guitar Magazine, justifiait le sentiment d'urgence produit par Help de la façon suivante. Ce phénomène Beatles allait au-delà de tout entendement. Je mangeais et je buvais comme un porc. J'étais dans ma période Elvis gros, dégoûté de moi-même. Et, dans mon subconscient, j'appelais au secours. Du pur vécu donc. Ce n'était pas leur premier tube, mais celui-ci, waouh! Help! I need somebody. Help! Not just anybody. Help! You know I need someone. Help! When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I find I've changed my mind and open up the doors. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being round. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? And now my life has changed in so many ways. My independence seems to vanish in the haze. But every now and then I feel so insecure. I know that I just need you like I've never done before. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being round. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I find I've changed my mind, I'll open up the doors. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being round. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? Help me, help me. I Saw Her Standing There par les Beatles 1964. C'est le premier titre de leur premier album, Please Please Me. Énergique et fraîche, la chanson est chantée par son auteur, McCartney, après que Lennon a modifié les paroles du premier couplet à l'aide d'un dictionnaire de rimes. George Martin a eu l'idée du décompte 1, 2, 3, 4 au début du titre pour rendre l'ambiance live qui caractérisait les sets du groupe. Dans la version américaine, on entend juste « four », car les employés chargés d'établir la version US avaient cru qu'il s'agissait d'un oubli des Anglais, mais n'avaient pu cuter le « four » sans éteter la chanson. Il faut savoir que pour être vendu aux États-Unis, tout disque devait être gravé et distribué par une société américaine, d'où des gravures dans un ordre différent, avec des titres supprimés ou raccourcis et une date de sortie bien après la version originelle. Ah, le pays où dollar se prononce dollar. 1, 2, 3, 4. Well, she was just 17, you know what I mean. And the way she looked was way beyond compare. So how could I dance with another? Oh, and I saw her standing there. Well, she
The Times They Are A-Changing par Bob Dylan, 1964. Malgré un succès fulgurant, les Beatles ont conscience de la pauvreté simpliste de leurs textes. Bob Dylan leur semble être un véritable auteur. Ils se rencontrent, fument des joints, et les Beatles, surtout Lennon, en ressortent transfigurés. Leurs compos suivantes tenteront de se hisser à son niveau, celui d'un poète et non plus d'un parolier. Avec The Times They Are A-Changing, Dylan voulait créer un hymne pour le petit peuple muet, ressentant néanmoins que tout se détraquait sans pouvoir exprimer son angoisse. À son producteur, qui avait lu quelques lignes de la chanson en cours d'écriture et déclaré que ce texte, c'était de la merde, Dylan avait répondu finement « Non, c'est la merde ». Dylan, prophétique et visionnaire. Come gather round, people, wherever you roam, and admit that the waters around you have grown, and accept it that soon you'll be drenched to the bone. If your time to you is worth saving, then you better start swimming or you'll sink like a stone, or the times they are a-changing. Some writers and critics who prophesize with your pen, and keep your eyes wide, the chance won't come again. And don't speak too soon, for the wheel's still in spin, and there's no telling who that it's naming. Was the loser now will be later to win, for the times they are a-changing. Senators, congressmen, please heed the call. Don't stand in the doorway, don't block up the hall, for he that gets hurt will be he who has stalled. The battle outside raging will soon shake your windows and rattle your walls, for the times they are a-changing. Mothers and fathers throughout the land, and don't criticize what you can't understand. Your sons and your daughters are beyond your command. Your old road is rapidly aging. Please get out of the new one if you can't lend your hand, for the times they are a-changing. The line it is drawn, the curse it is cast. The slow one now will later be fast, as the present now will later be past. The order is rapidly fading, and the first one now will later be last, for the times they are a-changing. Turn, Turn, Turn par les Yardbirds, 1965. Groupe britannique de blues rock dit le Dico. Eric Clapton, Jeff Beck, Jimmy Page s'y sont succédés en tant que guitariste lead. Clapton en est parti quand le groupe pencha vers une musique pop-folk dont Turn, Turn, Turn est le meilleur exemple. Keith Relf, le fondateur du groupe, avait choisi ce nom des Yardbirds par admiration pour Charlie Parker, ainsi surnommé notamment par Jack Kerouac, le pape de la Beat Generation. Tout se tient.
Ruby Tuesday par les Rolling Stones 1967. Marianne Faithfull m'a raconté que quand Brian Jones présenta cette ballade, moitié Renaissance, moitié blues, Keith Richards était comme un chien avec un os. Pour l'enregistrement de la contrebasse, Bill Wyman, trop menu pour tout faire, pince les cordes tandis que Keith Richards manie l'archet. Sorti en face B de Let's Spend the Night Together, c'est Ruby Tuesday qui arrive au sommet du Billboard. Mick Jagger, qui n'a été pour rien dans sa conception, considère Ruby Tuesday comme une de ses chansons favorites. Pas bégueule la mimique. She would never say where she came from. Yesterday don't matter if it's gone. While the sun is bright, or in the darkest night, no one knows. She comes and goes. Goodbye, Ruby Tuesday. Who could hang a name on you when you change with every new day? Still I'm gonna miss you. Don't question why she needs to be so free. She'll tell you it's the only way to be. She just can't be chained to a life where nothing's gained and nothing's lost at such a cost. Goodbye, Ruby Tuesday. Who could hang a name on you when you change with every new day? Still I'm gonna miss you. There's no time to lose, I heard her say. Catch your dreams before they slip away. Dying all the time. Lose your dreams and you may lose your mind. In life unkind. Goodbye, Ruby Tuesday. Who could hang a name on you when you change with every new day? Still I'm gonna miss you. Goodbye, Ruby Tuesday. Who could hang a name on you when you change with every new day? Still I'm gonna miss you. Honky Tonk Woman par les Rolling Stones 1969. Pendant leurs vacances au Brésil, Mick et Keith composent une ballade country qui reprend un poncif du genre, la fille facile dans un saloon western. Mais le groupe, pour remplacer Brian Jones, vient d'embaucher Mike Taylor, guitariste brillant, qui n'a pas quitté John Mayall et les Blues Breakers pour jouer du country. Il reprend donc la chanson de A à Z pour en faire un vrai rock. Keith Richards, teigneux et revanchard, ne lui pardonnera jamais. Du country reste la cloche de vache en intro. I met a gin salt bar.
cet épisode vous a plu, n'hésitez pas à en parler autour de vous. Vous pouvez également nous suivre sur nos réseaux sociaux, Instagram et Facebook. Merci et à très bientôt pour un nouvel épisode des Mémoires d'Outre-Pop.